A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana wa an'ama alaina ala dinil Islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa qala Zunnun. Wa qala Zunnun, ni'ma hajibus syahawati ghaddul absari. Wa laqad ahsanal qailu, wa anta idza arsalta tarfaka ra'idan liqalbika yauman at'abatkal manadiru. Ra'aital ladzi la kullaha anta qadirun alaihi wa la an ba'dihi anta sabirun. Fa idzan mahma kunta ghaddan lil basar, hafidhan lil aini, la tanzuru illa ma la ya'nika wa la yahummuka, kunta naqis sadri farighal qalbi mustarihan an kasirin minal waswasi saliman nafsi anil afati mutazayidan fil khairati. Fatanabbah li hadhihin nuqtah al jami'ah. Wallahu azza wa jalla al muwaffiq bimannihi wa karamih. Dan berkatalah Zunnun, sebaik-baik penghijab, sebaik-baik penghalang segala keinginan itu adalah memejamkan segala penglihatan. Jadi, hijab yang paling gét daripada segala keinginan adalah pét mata. Yang mengendalikan penglihatan nyan adalah merupakan hijab, merupakan penghalang yang paling gét daripada segala keinginan-keinginan. Tanpa tapét mata, maka segala keinginan itu akan timbul. Dengan tapét mata, keinginan nyan akan terhijab. Dan sungguh neupeujroh oleh ureuëng yang berkata, wa anta, dan bermula engkau, apabila engkau lepaskan akan mata engkau, hal keadaan mata itu yang menuntut bagi até gata, pada suatu hari itu dipeuhék akan gata oleh segala pandangan-pandangan. Dan bermula engkau, apabila engkau lepaskan akan mata engkau, hal keadaan engkau, hal keadaan mata itu yang menuntut bagi hati engkau, pada suatu hari itu dipeuhék akan gata oleh segala pandangan-pandangan. Jadi, meunyoe mata nyan hana takuasai, hana takendali, tairsal, makna jih tapeulheueh habéh, tapeulheueh rhem, nyan bak satu saat pandangan-pandangan yang dikalon oleh mata nyan akan melelahkan geutanyoe. Karena putra yang dikalon lé mata nyan dituntut bagi até untuk menghasilkan. Maka dalam menghasilkan nyan, nyan akan membuat lelah. Jadi, pandangan-pandangan nyang geutanyoe kalon, nyan jadi tukang peuleulah geutanyoe. Ra'aital ladzi la kullaha anta qadirun, engkau lihat akan alladzi, tidak akan seluruhnya alladzi, bermula engkau itu yang kuasa di ateuehnya alladzi. Wala an ba'dih, dan tidak daripada sebahagiannya alladzi, bermula engkau itu yang sabar. Pakon hék? Pakon dipeuhék geutanyoe oleh pandangan? Karena segala sesuatu nyang ka takalon nyan, nyan itreun keudeh lam até teuh. Ituntut, ya, lé até geutanyoe untuk mewujudkan peue atra nyang ka takalon. Seudangkan atra nyang ka takalon nyan hana mandum nyang takalon nyan kuasa untuk geutanyoe hasilkan. Paleng-paleng seubahagian daripada nyang takalon nyan mampu tahasilkan. Alheuh nyan seubahagian nyang laén han ék tasaba. Ya, na takalon geutanyoe meutuji 100 macam. Ban 100 macam galak dia. Paleng-paleng meunyoe ék tapeuna, meu 30 macam. Nyang 70 macam teuk nyang han ék tapeuna, nyan pih tasaba han ék. Nyan gara-gara nyan, ya, menghasilkan atra nyang takalon melelahkan, kemudian di saat atra nyang takalon nyan hana mampu tahasilkan, nyan pun melelahkan. Nyambung, eh? Hah? Zunnun Al-Misri. Wa ismuhu Sauban bin Ibrahim. Wa qila ismuhu Al-Faidu ibnu Ibrahim. Tuwuffiya sanata 245. Fa yakun haza sya'nu. Wa awhada waqtuhu ilman wa war'an wa halan wa adaban. Wa huwa ma'dudun fi jumlati man rawal Muwatta'a anil Imam Malikin radhiyallahu ta'ala anhu. Zunnun Al-Misri, yang dibangsakan kepada Mesir, dan bermula namanya itu Sauban bin Ibrahim. Kheun ki bermula namanya Al-Faidu bin Ibrahim. Nyang kon Sauban sahabat, ha? Nyoe Sauban nyang sahabat. Pujut ruwet tuboh karena susah, kok han meurumpok ngon Nabi di uroe akhirat. Nyan Sauban. Cinta that nyang keu Nabi. Teuingat geuh uroe akhirat kok han meurumpok ngon Nabi ni. Alasan han meurumpok, karena beda kelas. Syeuruga Nabi ngon syeuruga Sauban nyan teuk berbeda. Di uroe akhirat teungoh han meurumpok lé. Nyan bak geupike-pike nyan tuboh pujut ruwet. Nyang teumasok bak Sauban nyan, ya, peugah lé Nabi, "Anta ma'a man ahbabta." Engkau beserta orang yang engkau cintai. Lagée ureuëng sakét. Ya, hari-hari gobnyan lagée ureuëng sakét. Teuntée lé Nabi peue sakét hana, pakon cit meunan. Beurat teuingat lom. Ya, di uroe akhirat teungoh, syeuruga droen ya Rasulullah ngon syeuruga lôn beda. Ya, tanyoe han meurumpok lé teungoh watée uroe akhirat. Nyang gara-gara nyan seudeh dan sakét. Lagée ureuëng sakét. Nyoe Zunnun kan, peue kheun, Sauban nyan. Diwafatkan pada tahun 45 dan 40 dan 200. Diwafatkan akan dianya Zunnun pada tahun 245. Faiqun haza sya'nu, yang tinggilah ini kedudukan, wa auhada waktuhu wa ilman, dan dipeuaseng oleh waktunya Zunnun nisbah ilmé, wa wara'an nisbah wara'a, dan halan nisbah keadaan, wa adaban dan nisbah adab. Artinya, dalam semasa deungon Zunnun Al-Misri, hana ureuëng nyang além lagée gobnyan, hana ureuëng nyang wara'a lagée gobnyan, hana ureuëng nyang jroh hal dan jroh adab lagée gobnyan. Nyan makna auhada. Atau biasa kheun munfarid fi asrih, yang terasing pada masanya. Arti jih semasa deungon gobnyan tok, nyang lagée gobnyan tok gobnyan, hana ureuëng laén. Wa huwa ma'dudun fi jumlati man rawal Muwatta'a 'anil Imam Malikin radhiyallahu ta'ala anhu. Dan dianya Zunnun itu yang dihitungkan di dalam jumlah orang, jumlah siman yang meriwayat nyaman akan Muwatta, kitab Muwatta daripada Al-Imam Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Salah sidroe daripada ulama yang meriwayatkan kitab Muwatta, Al-Muwatta daripada yang ditulis oleh Imam Malik. Sami'tu Syaikha Aba Abdirrahman As-Sulami rahimahullah yaqul, sami'tu Aba Bakrin Muhammad ibni Abdillah ibni Syazan yaqul, sami'tu Yusuf ibn al-Husaini yaqul, hadartu majlisa Zunnun yauman wa ja'ahu Salimul Maghribi. Faqala lahu, "Ya Abal Faid, ma kana sababu taubatika?" Qala, "Ajbun la taqiyatuhu." Qala, "Bima'dubika illa akhbartani." Faqala Zunnun, "Aradtul khuruja min Misrin ila ba'dil qura, fanumtu fit tariqi fi ba'dis sahara, fi ba'dis sahari. Fafatahtu aini, fa izan ana bi qambaratin umya'a saqatat min wakriha 'alal ardi. Fansyaqqatil ardu fa kharaja minha sakaru jannatani." Weh. Fa kharaja minha Sakarun jattani, ihdahuma zahabun wal ukhra fiddatun, wa fi ihdahuma simsimun wa fil ukhra ma'un. Faja'alta ta'kula min hadza wa tasyruba min hadza. Faqultu, "Hasbi, qad tubtu." Wa lazimtumul baba ila an qabbalaniyallahu azza wa jalla. Ila an qabalaniyallahu azza wa jalla. Ulôn deungoe akan Syekh Abu Abdirrahman As-Sulami. Nyan peugah lé Kusyairi, berkatalah Kusyairi, peue neukheun lé Kusyairi, ulôn deungoe akan Syekh Abu Abdirrahman As-Sulami rahimahullah. Yaqulu, hal keadaan Syekh itu yang berkata ia, peue neukheun lé Syekh Aba Abdirrahman, "Sami'tu Aba Bakrin," ulôn deungoe akan Abu Bakar, teuh Abu Bakar Muhammad bin Abdillah, Muhammad bin Abdillah bin Syazan. Syazana. Ya. Yaqul, hal keadaan Abu Bakar itu yang berkata ia, peue neukheun lé Abu Bakar, "Sami'tu Yusuf bin Husain." Ulôn deungoe akan Yusuf bin Husain, hal keadaan Yusuf itu yang berkata ia. Peue neukheun lé Yusuf, "Hadartu majlisa Zinnun yauman." Ulôn hadiri akan majlis Zunnun, ya, pada suatu hari. Wa ja'ahu Salimul Maghribi, dan neudatangi akan dianya majlis, dan neudatangi akan dianya Zunnun oleh Salim Al-Maghribi. Faqala lahu, maka berkata ianya Al-Maghribi, Salim Al-Maghribi beuginya Zunnun, peue neukheun, "Ya Abal Faid, wahai Abul Faid, ma kana sababa taubatika?" Bermula apa itu yang ada ianya, bermula apa sesuatu itu yang adanya sesuatu itu sebab taubat engkau. Nyan tanyong lé Salim Al-Maghribi bak Zunnun, ya kinayah dengan Abal Faid. Ya, hai Abul Faid, peue sabab droen taubat? Qala, neujaweueb lé Zunnun, "Ajbun la tatiquhu." Ujub atau keheranan yang tidak sangguplah engkau akan dianya keheranan. Qala bima'budika, berkata ianya Al-Maghribi, bima'budika, heran dengan ma'bud engkau, illa akhbartani, kecuali engkau khabarkan akan daku. Ya. Kan. Watèe tanyong lé Salim Al-Maghribi, peue sabab droen taubat? Neujaweueb, keheranan, keajaiban yang han sangguplah engkau terhadap keheranan tersebut. Na keheranan yang terjadi bak lôn nyan meunyoe lôn peugah bak droen han sanggup maén pike. Neujaweueb lé Salim Al-Maghribi, "Bima'budika illa akhbartani." Dengan ma'bud engkau kecuali engkau khabarkan akan daku. Ya. Nyoe bahasa geutanyoe. Nyoe memang han sanggup lôn, kecuali neupeukhabar. Pinakheun bima'budika. Ya. Keu nyan sumpah, demi ma'bud engkau, illa akhbartani, kecuali engkau khabarkan akan aku. Nyoe bahasa laén, demi Allah, lôn han sanggup kecuali, ya, neupeukhabar, neupeugah bak lôn, hai Zunnun. Faqala, maka berkatalah Zunnun, "Aradtul khuruja min Misrin ila ba'dil qura." Aku bermaksud akan keluar daripada Mesir kepada sebahagian kampung. Fanumtu fi tariq, maka aku tidur pada perjalanan, fi ba'dis sahari, pada sebahagian sahara. Tempat-tempat nyang luwah. Ya, jadi watée lôn reuncana lôn teubiet di Mesir, reuncana lôn keuneuk jak u saboh gampông. Trok bak teungoh jalan lôn éh. Ya, bak seubahagian padang, inan bak jalan nyan lôn éh, teungeut lôn inan. Fa fatahtu aini, maka ulôn buka akan mata lôn. Fa idzan, maka ketika itu ana bi qambaratin umya'a. Saqatat min waqriha 'alal ardi. Tiga dalam makna. Qambarah. Sejenis burung, eh? Waqri itu tadi. Sarang. Maka aku buka akan mataku, faidzan, maka tiba-tiba bermula aku itu dengan, ya, satu murai, ya, dikheun ju, burung beukijau. Cim palah rimueng. Ha. Maka tiba-tiba bermula aku itu dengan satu murai yang buta. Saqatat, yang jatuh ianya murai daripada sarangnya murai di atas bumi. Ya. Jadi watée jaga lôn, lôn kalon treuk. Ya. Sajan lôn nyan na saboh cicém murai jih buta, rhot dari sarang jih keunoe u ateueh tanoh. Fansyaqqatil ardu, maka terbelahlah bumi. Nyan, teuplah bumoe gara-gara rhot cicém nyan, teuplah bumoe. Fa kharaja minha, maka keluarlah daripadanya bumi, pu sakarjatani nyan pu. Sakrajatani. Saboh kalimat. Nyoe jareueng that. Jareueng that meutuléh. Nyan sakar, sakar. Sakrajatani. Nawo. Inan kiban? Piring. Ha. Sakrajatani bari. Woe patéh dua. Baru hung nyan. Antara wée ngon jim. Ha. Kiban tabaca? Sakru. Sukru. Ha. Berarti nyan sukru jatani. Na wée? Fa kharaja minha sukru jatani. Maka keluarlah daripadanya bumi oleh dua boh piring. Peue makna jih piring? Maka keluarlah daripada bumi oleh dua boh piring. Ihdahuma zahabun wal ukhra fiddah. Bermula salah satu keudéh dua boh piring itu emas dan bermula yang lain itu perak. Di watée rhot cim pala rimueng bunoe, teuhah bumoe, dari bumoe nyan teubiet piring dua boh. Ya, piring yang pertama meuh, piring yang kedua perak. Wa fi ihdahuma simsim, wa fil ukhra ma'un, dan pada salah satu keudéh dua piring itu boh simsim, dan pada yang lain itu ie. Simsim pu strawberry pu? Ha? Wijen. Peue uroe wijen nyan? Ha? Nyang reuen-mareuen nyan. Nyang pru-pru bak kueh nyan. Wijen. Aku wijen ju hai awak nyoe. Ha, tapi bak kueh. Sabit dalam salah satunya, salah satu kedua buah piring itu simsimon. Wa fil ukhra ma'un. Ya, wijen, dan pada piring yang lain ie. Ya. Faja'alta ta'kulu min hadza wa tashrabu min hadza. Faja'ala ta'kulu min hadza wa tashrabu min hadza. Faqultu hasbi qad tubtu wa lazimtumul bab. Maka jadi ianya murai, itu yang makan ianya murai daripada ini dan minum ia daripada ini. Faqultu, maka aku katakan, hasbi qad tubtu, memadalah aku, sungguh taubatlah aku, dan aku lazimi akan pintu hingga bahwa neuteurimong akan lôn oleh Allah Azza wa Jalla. Nyan sabab taubat Zunnun Al-Misri. Jadi geujak di Mesir, teubiet di Mesir, keuneuk jak u saboh gampông, teungeut bak jalan. Nya, watée neubuka mata, nya, neukalon treuk. Nya, na aneuëk cicém nyang buta rhot dari sarang jih keunoe u yup. Nya. Nyang aneh jih, nyang ajab geuba bunoe, ajab la tatiquhu nyang bah bunoe ateueh bunoe, ya. Yang sangat mengherankan, gara-gara rhot aneuëk cicém nyan atau cicém nyan, bumoe teuplah. Ya, bumoe terbeulah. Watée terbeulah bumoe, iteubietlah dua boh piréng. Satu piring terbuat daripada emas, satu piring terbuat daripada perak. Di dalam salah satu piring nyan, yaitu wijen, di dalam piring yang lain ie. Ya. Jadi nyan aneuëk cicém nyang buta bunoe nyang rhot dari eumpung, nyang keu ka ipajoh, ipajoh wijen lam piréng nyang peurtama, ijieb ie lam piréng keudua. Nyan keu ngon nyan keuh, Pak. Ngon geukalon nyan, ngon keujadian nyan, ka meumada ngon nyan, keu naseuhat sehingga bertobatlah Zunnun Al-Misri. Ya. Nyan menyangkut po dengan tanggungan rezeki, ya. Ya, nyan cicém nyang gawé peue kheun nyang buta bunoe nyan. Ya, ipeue nyang rhot dari eumpung jih. Ya. Boleh jadi hana ituho lé lé ma, nak mita eumpeuen keudroe han jeuet, ineuk bi lé ma ka hana ituho lé. Tapi eumpeuen jih, ya, neupeugét lé Allah Taala wijen. Ya, kan biasa kan daruet ipajoh jih. Ya, nyoe ka teuraboh-boh bak kueh. Ya, nyan biasa icok eumpeuen nyan lam babah ma. Nyoe kon lam pingan meuh. Ya, lam pingan meuh, ie lam pingan perak. Ya. Nyan ban keukuasaan Allah Taala neutanggong rezeki. Pertama, neutanggong rezeki makhluk nyang ka neuciptakan. Ya, nyang keudua, ya, dubnan, ya, keumuliaan keu cicém nyan. Sehingga teumpat eumpeuen jih pingan meuh. Nyan keu gara-gara ajab nyan nyang menyebabkan taubat Zunnun Al-Misri, sehingga jeuet geuh nyan keu salah satu daripada aulia Allah. Walazimtumul bab, walazimtul baba, dan aku mulazamah akan pintu. Arti jih hana peubuet lé peue laén lé nyan mulazamah bak pintu Allah. Nah, untuk menuju dengan kedekatan dengan Allah hingga neuteurimong lôn lé Allah Taala. Arti hana peubuet peue laén lé nyan, ya, sampai wafeuet. Sauban bin Ibrahim. Faidzan mahma kunta ghaddan lil basar, maka ketika itu kapan-kapan adalah engkau itu orang yang memejamkan bagi mata, lagi orang yang memelihara bagi mata, la tandur, yang tidak engkau lihat kepada barang yang tidak pentingnya barang akan engkau, wala yahummuka, dan tidak penting ia akan engkau, kunta, niscaya adalah engkau itu orang yang bersih dada, lagi yang kosong hati, lagi yang istirahat, an kasirin, daripada kebanyakan daripada was-was. Lagi engkau itu yang sejahtera jiwa daripada segala penyakit, lagi yang bertambah-tambah engkau pada segala kebaikan. Jadi bunoe watée tableuet mata geutanyoe, watée ta-irsal, tapeulheueh rhem bak mata geutanyoe, peue nyang hawa tangieng laju, nyan geutanyoe akan dibuat lelah, ya, oleh pandangan-pandangan. Karena atra nyang ka tapandang nyan akan melahirkan syahwat, syahwat nyan hana mampu tahasilkan 100%. Menghasilkan sebahagian keinginan lelah, kemudian keinginan yang tidak dihasilkan pun akan membuat geutanyoe lelah. Tapi meunyoe ka tapet mata, ya, hana tangieng, tapeulihara mata hana tangieng keupada atra-atra hana peunteng, nyan dada geutanyoe gleh, até geutanyoe kosong, óh lheueh nyan até geutanyoe istirahat daripada kebanyakan goresan-goresan nyang hana bermanfaat. Óh lheueh nyan seulamat jiwa daripada penyakit-penyakit, óh lheueh nyan kebaikan geutanyoe akan meutamah-tamah. Ya, nyan meunyoe hana tameungieng. Was-was goresan nyang brôk. Brat. Ureuëng buta inoe lam kawan geutanyoe hi kureueng geuh nyan. Nyang keubeh buet, meunyoe seucara makna brat that leubeh ureuëng buta. Soe tem buta? Ha. Brat leubeh ureuëng buta. Kiban? Na kan? Nyan meunyoe hana buta geuh, brat lom. Ya, nyan dub na buta geuh meusti na keinginan, kan? Ya, meunyoe hana buta, brat lom. Ai keinginan ureuëng buta nyang berbeda ngon keinginan geutanyoe. Nah, gét tapeugah ureuëng nyan. Hana ureuëng buta nyan nyang le bajée. Memang hana keinginan geuh nyan untuk bajée nyang macam-macam. Keu hai geubloe. Kan? Ya. Hana peureulée geubloe karena hana keinginan. Hana galak. Nyan gob putra ka ipakée nyang kiban ka warna gob nyan, kiban ka model. Ya, pat teuh na teuplah jilbab, hana geuteupeue geuh nyan. Ya, geutanyoe nyang teubleuet phon-phon na model teuplah bahu, dudoe ka model teuplah likot. Ya, galak lé tapi ureuëng nyan hana. Man dit ureuëng buta, ai ureuëng buta nyang ka likot, nyang jak beuet. Meuseukadang meugak beuet kitab nyan jeuet geuh. Teumeulai phon nyang gak beuet, meulai ubeuet geuh gak beuet nan kitab, beuna ureuëng peubeuet, jeuet geuh. Reukaman geuh nyang gét. Ya, kan? Manfaat akhirat. Ma la ya'nika, ya, barang nyang hana peunteng, nyang barang akan kau. Mana peunteng nyan pu bermanfaat uroe akhirat. Talih likot kan? Hah? Ka lheueh, eh? Ka lheueh na tafsir, eh? Nyang keunyan ma ayat ni. Min husnil Islam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih. Tinggai atra nyang hana bermanfaat untuk akhirat. Ka. Fatanabbah li hadhihi nuqtatal jami'ah, maka perhatikan olehmu bagi ini nuktah, ini hikmah yang jamek, yang menghimpun ianya nuktah. Wallahu azza wa jalla muwaffiq bimanihi wa karamih, dan bermula Allah azza wa jalla itu yang memberi taufik dengan nikmat dan kemurahannya, dengan nikmatnya Allah dan kemurahannya. Nyang keunyan, ya, surah peue bunoe? Azka, ya, zalika azka lahum. Bermula demikian itu lebih suci bagi mereka itu. Wa ammat tahdidu faqauluhu ta'ala, "Innallaha khabirum bima yasnaun." Dan adapun bermula tahdid, dheut, itu maka niscaya firman-Nya Allah Ta'ala, "Innallaha khabirum bima yasnaun." Sesungguhnya Allah itu Maha Mengetahui dengan barang yang diperbuat oleh mereka itu. Nyan watée neukheun lé Allah, "Innallaha khabirum bima yasnaun." Allah Ta'ala Maha Mengetahui dengan putra nyang peubuet lé awaknyan, nyan adalah tahdid, neudheut, neupeuyö nyan. Kapeubuet barang kapeue jeuet, nyang bék kapike hana neuteupeue lé Allah. Wa qala ta'ala, dan berfirman Allah Ta'ala, "Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur." Yang mengetahui ianya Allah akan yang khianat segala mata dan barang yang disembunyikan oleh segala dada. Atra yang dikhianat oleh mata. Putra nyang dikhianat oleh mata. Kha'inatal a'yun ay khiyanataha. Khiyanataha allati hiya akhfa ma yaqa'u min af'alid dhahir wa huwal isyarah. Khianatnya mata, allati dianya khianat itu yang paling tersembunyi barang yang jatuh ianya barang daripada segala perbuatan lahé. Daripada segala perbuatan lahé. Wa huwa, dan bermula dianya akhfa ma itu isyarah. Ya. Atra nyang dikhianat oleh mata. Putra nyang dikhianat oleh mata, atra nyang diisyarah. Nyan isyarah mata, Allah Ta'ala mengetahui. Khianat mata adalah akhfa ma. Sipeue kheun, yang paling tersembunyi barang yang terjadi ianya barang. Pane barang nyan daripada segala perbuatan zahir. Perbuatan daripada anggota lahé. Wa huwa, dan bermula dianya akhfa ma nyan, itu isyarah. Perbuatan yang paling tersembunyi yang dilakukan oleh anggota lahé. Nyan inoe bak mata peue? Isyarah. Taisyarah lé mata, ikleb lé mata. Ya? Ya. Ikleb mata dengan tujuan tertentu. Ureueng kadang hana geuteupeue, pike ikleb keudroe. Ya? Ya, padahai jih na isyarah, na makna. Nyan atra nyang diisyarah lé mata nyan Allah Ta'ala neuteupeue. Wa ma tukhfi sudur, dan barang yang disembunyikan oleh dada. Nah, ini barang yang teusöm di dalam dada, dalam hati. Minal azam alal fi'lil maksiat wa ta'at. Azam, cita-cita geutanyoe untuk peubuet maksiat, cita-cita geutanyoe untuk peubuet taat, nyan neuteupeue lé Allah. Meunyoe tayakin geutanyoe neuteupeue lé Allah, bèk barang-barang gaho. Ya. Sabab hana nyang hana neuteupeue. Wa kafa bihadza tahziran, dan meumada deungon ini nisbah tahzir. Ya, nisbah peutakot. Liman khafa, bagi siman nyang takot nyaman akan makam Tuhannya. Nyan meunyoe ureuëng nyang yö keupada Allah Taala ngon peugah nyan, "Innallaha khabirum bima yasnaun, ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur," nyan ka meumada nyan keu deuet. Ka meumada nyan keu deuet, hana payah lé peue laén. Nyan deungon nyan mantong teuhindar geuhnyan daripada segala maksiat. Ya, meunyoe ureuëng nyang geutakot teuhadab makam Tuhan. Nyan pat ka lheueh geueu makam. Ai qiyamahu baina yaday rabbih. Artinya, berdirinya seseorang di hadapan Tuhannya. Nyan makam nyan. Ya? Ya, makam Tuhan. Geumaksud peue? Dongnya seseorang di hadapan Tuhannya. Nyoe ureuëng nyang yö geuh, óh watée geuingat keu dong di hadapan Tuhan, nyan ngon ayat that nyoe mantong ka meumada nyan keu deuet. Ka meumada nyan keu peutakot. Wa kafa bihadza tahdziran. Nyan dasar droe dan meumadalah peutakot deungon ini kah? Tahdziran nyan peue kheun tamyiz muhawwal anil fa'il. Dasar droe pai kah? Tahu bukan? Wa kafa bihadza tahdziran, dan meumada deungon ini nisbah peutakot. Fahadza aslun wahidun min kitabillah azza wa jalla. Maka bermula ini itu dalil yang satu daripada kitab Allah azza wa jalla. Nyan atra peue kheun, fahadza tahdid, maka bermula ini deuet, itu asal yang satu, pane asal yang satunya daripada kitab Allah azza wa jalla. Al-aslu tsani, bermula dalil yang kedua, itu barang yang kami riwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu, sesungguhnya Rasul itu berkata, ya, "Innan nadhara ila mahasinil mar'ah sahmun masmumun min sihami iblis. Faman tarakaha adzaqahullahu ta'ala ta'ma ibadatin tasurruhu." Sesungguhnya pandangan kepada segala yang elok-elok perempuan itu panah yang diracunkan, akan dianya panah, min sihami iblis, daripada panah iblis. Faman tarakaha, maka bermula siman yang meninggalkan ia nyaman akan dianya pandang, niscaya neupeurasa akan dia nyaman oleh Allah Taala akan rasa ibadat yang dipeugembira ianya ibadat akan dianya timan. Di nadra pun nadrah. Nadrata pun nadrah. Hana ta? Damir ha keunan ni woe kah? Sesungguhnya pandangan kepada segala keelokan perempuan itu panah yang diracunkan, panah yang beracun, daripada panah iblis, daripada segala panah iblis. Maka bermulasiman ia tinggai ia nyaman akan dianya pandangan, niscaya neupeurasa akan nyaman oleh Allah Taala akan rasa ibadat yang menggembirakan ia ibadat akan dia nyaman. Ya. Dalil yang kedua, hadis Nabi. Putran buah lé Nabi, pandangan, satu kali pandang kepada perempuan-perempuan yang elok, pandangan kepada perempuan yang elok nyan adalah ibarat dari panah yang beracun daripada panah iblis. Ya, panah meracun daripada panah iblis dah. Sibarangkasoe ureuëng nyang ditinggalkan pandangan nyan, nyan ureuëng nyan akan neupeurasa mamèh ibadat. Akan neupeurasa lé Allah Taala rasa ibadat nyang menyenangkan. Ya. Jadi, geutanyoe hana menyenangkan teupeu ibadat nyan karena hana rasa nyan, ya. Ya. Hana rasa nyan gara-gara le that irasa pula lé mata teuh. Ingin keunoe, ingin keudeh tu. Ya, sehingga hana merasa mamèh ibadat, hana merasa lazat. Tika tatamong di jih bukan lagi. Hana nyaman. Jadi trok lam ibadat hana nyaman tu. Ka. Wa in wajada anna halawatal ibadati wa lazzatal munajati minal abidina bimakanin. Wa haza syai'un mujarrabun alimahu wa tahaqqaqahu man amila bih. Li'annahu izamtana'a anin nazar ila ma la ya'nihi yajidu lazzatan lil ibadati wa halawatan lit ta'ati wa lil qalbi safwatan lam yajidha qabla dzalika. Dan jika diperdapat ianya seseorang akan bahwa sungguh manisnya ibadat dan lazatnya munajah minal abidin, daripada segala orang-orang abid, bimakanin, Wa in wajada. Raya, ha? Sekalipun memperdapat ia seseorang akan bahwa sungguh manisnya ibadat dan lazatnya ibadat daripada segala ureuëng-ureuëng abid itu bimakanin, itu sabit dengan satu tempat atau satu martabat. Wa hadza syai'un mujarrabun, dan bermula ini itu sesuatu yang mujarab. Alimahu, yang diketahui akan dianya syai', wa tahaqqaqahu, dan dipastikan akannya syai' oleh siman yang telah beramal ia nyaman dengannya syai'. Li'annahu, karena sesungguhnya seseorang apabila menegah ia daripada melihat kepada barang yang hana penting yang barang akannya seseorang, niscaya diperdapatkan ia akan lazat bagi ibadat dan akan mameh bagi taat dan bagi até akan bersih. Yang hana diperdapat ia seseorang akan dianya tiap-tiap sebelum demikian. Kiban gaya tu. Ho gaya. Nyoe syarat tajaweueb. Na lima geusifeuet. Khabar an bimakanin. Bahwa sungguh halawah ibadat dan lazat munajah Peugah WH lom. Wa in wajada anna halawatal ibadati wa lazzatal munajati minal abidina bimakanin. Padahal jika diperdapatnya seseorang akan bahwa sungguh halawah ibadat dan lazat munajah daripada segala ureuëng-ureuëng abid, itu thabit di satu martabat. Bunoe idéh lam hadis, meunyoe ureuëng ditinggalkan pandangan kepada perempuan-perempuan yang elok, nyan ureuëng nyan neupeurasa lé Allah Taala akan manisnya ibadat yang menyenangkan. Ya, meuri ibadat nyan mameh, meuri ibadat nyan lazat. Watée geupeubuet ibadat, ibadat nyan jeuet keu tukang peuseunang geuh nyan. Ya. Padahai, ya, meunyoe tapeurdapatkan halawah ibadat nyan, berarti geutanyoe ka beurada di satu martabat. Arti jih ureuëng nyang ka meurumpok halawah dan lazatnya ibadat, nyan berarti ureuëng ka berada di satu martabat yang tinggi. Nyan meunan. Dan bermula ini itu syik nyang mujarab. Ya, nyang mujarab, nyang mujarab bahasa Indonesia ju, mujarab bahasa Aceh, ya. Ya. Hai makna mujarabun kan sudah diuji coba. Ya, nyoe ka mujarab. Ya. Peue makna mujarab? Kan puléh, makna jih nyoe ka lheueh ramé ureuëng coba, nyoe keu ubat kurab beutôi. Ya. Mujarabun. Ya. Ubat mujarab, makna jih ubatnya yang telah diuji coba, kan? Dan bermula ini itu syik mujarab. Ya, putra ini, yaitu meninggalkan pandangan, kan? Meninggalkan pandang kepada sesuatu yang hana penting, nyan akan menyebabkan manis dan lazatnya ibadat. Nyan adalah syik nyang ka mujarab. Soe teupeue atra nyan? Nyang teupeue atra nyan, nyang pastikan atra nyan ureuëng nyang peubuet. Alimahu, nyang jiteupeue akan dia syik nyang mujarab nyan oleh man amila bih, dan dipastikan akan dia syik nyang mujarab nyan oleh man amila bih. Ya, ureuëng nyang ka peubuet nyang keunyan nyang teupeue. Meunyoe taraka, makna jih nyang qasdan. Ditinggalkan, meninggalkan pandangan. Ya. Nyan makna jih qasdan. Seandai jih geupandang na, tapi hana geupandang. Ya. Ya. Meunyoe geutanyoe nyang tinggai-tinggai inoe nyan takasad. Ya. Keu hana pandang nyan, nyan berarti kira tinggai cit. Jadi, geutanyoe peue tinggai, peue hana, ya. Peue hana tapeubuet, peue hana pat tapeubuet, peue keubeutulan. Nyan ngon niet beda meunan. Hana tacue-cue tanyoe. Peue hana keuseumpatan. Ya. Atau memang tatinggai cue-cue. Ya. Tinggai cue-cue ngon hana cue-cue kan beda. Tinggai cue-cue, hana cue-cue. Ya. Nyan beda jih. Tinggai cue-cue, nyan ureuëng tinggai nyan kon pancuri. Hana cue-cue boleh jadi pancuri nyang ka diistirahat siat. Nah, hana cue-cue lé siat. Ya, tapi meunyoe tinggai cue-cue nyan kon pancuri. Nyang keujeuet peugah, sunat geutanyoe watée beungoh nyan takasad. Ya, tajamak secara umum, ya Allah, ya Tuhanku, uroe nyoe insya Allah ubé na peurintah Droeneuh lôn peubuet mandum, ubé na larangan Droeneuh lôn tinggalkan mandum. Ya, maka ubé na maksiat-maksiat nyang hana tapeubuet lé geutanyoe uroe nyan, nyan berarti qasdan. Kon keubeutulan. Ya, karena taniet meunan. Nyoe hana taniet meunan, nyoe hana tanoh, nyoe peue keubeutulan nyoe geutanyoe. Ya. Jadi, meunyoe takheun taraka nyan qasdan. Bukan tidak melihat, memang meninggalkan melihat. Ya. Kiban? Surah Ureuëng Buta. Ureuëng buta, ya? Ureuëng buta nyan geuh, ya, hana geukalon. Eh? Hai buta, apa nyang na kalon mang, kan? Memang hana dosa ureuëng buta rot penglihatan. Keupeue peumeu'ah mari siat hana? Teu ureuëng buta geungieng laju. Ka hana deuh cit. Jadi hana nadru bak ureuëng buta nyan. Hana pandang. Hana dosa gara pandangan keu nyan. Tinggai ureuëng buta bukan gara-gara ikhtiar, tapi gara-gara memang ka buta tu. Gara-gara geutinggai, gara-gara deuh han ngieng di. Oh, meunan. Nyan bah. Dah tatanyong bak ureuëng buta, beutôi kan? Ya. Ureuëng buta nyan kon geutinggai, beutôi. Siat hana deuh kalon. Ha. Boleh jadi cit, seandai jih teubleuet, han lôn kalon cit. Seandai jih deuh lôn kalon, han lôn kalon cit. Nyan pih boleh jadi. Ya? Ha. Meunyoe seandai jih teubleuet han kalon, nyan berarti hana kalon gobnyan, nyan tarku. Na kasdan. Buta dudoe, ata nyang ngieng-ngieng awai desya. Oh, ya, ha, hana dosa. Nyan belaan tabayang, ta-eu rot ceureumen teuh hana bu. Bayangan, pulom bayangan, ya. Hai bayangan ka hana hareuem. Ureuëng idéh tapeuduek kaca inoe. Keunoe tangieng keudeh. Rot segi ngieng nyan ka hana buku. Kon jih tangieng inoe tangieng. Rot segi ngieng hana buku. Untuk jih kon hana dosa. Nyan rot segi takot fitnah atau timbul fitnah nyan laén lom. Meunyoe keunyataan jih, seandai jih geutanyoe tareumpok maméh nyan ibadat, berarti geutanyoe ka beurada di dalam satu martabat. Ya. Gara-gara tatinggai pandangan bunoe, neupeurasa lé Allah Taala lazat ibadat. Padahai, memperdapatkan lazat ibadat itu adalah sudah berada di satu martabat. Ya. Pakon geutanyoe, jadi han tausaha untuk berada di manzilah dan martabat nyan. Ya. Tingkat ureuëng ka geurasa lazat ibadat nyan berarti ka beda ngon awam. Karena berada di dalam martabat. Wakèk jih, ureuëng nyang geudapatkan lazat ibadat, berarti dia sudah berada di satu martabat, ya, daripada ureuëng-ureuëng abét. Nyan ban. Meunyoe untuk pahala tinggai pandangan, ureuëng buta beuna kasat. Gaya geutanyoe nyang, geutanyoe teubleuet nyang hana tangieng. Nyan watée hana tangieng atra nyang hareuem-hareuem geutanyoe nyan pun na pahala terhadap hana ngieng nyan. Nyan teugantung kasat. Meunyoe hana tangieng nyang ka, kon kasdan, berarti kan hana keuseumpatan. Boleh jadi teuh na keuseumpatan tangieng. Maka kasat nyang watée beungoh nyan sunat takasat meunan, supaya ubena maksiat nyang hana tapeubuet lam uroe nyan, nyan mendapatkan pahala. Bina maksiat nyang hana tapeubuet lam uroe nyan, nyan meureumpok pahala. Nyan na kasat teuh meudeh bak beungoh. Li'annahu idzamtana'a 'anin nazar, karena sesungguhnya seseorang apabila mencegah yang seseorang daripada melihat kepada barang yang hana penting yang barang akan yang seseorang, niscaya memperdapat ianya seseorang akan lazat bagi ibadat dan manis bagi taat dan bagi até akan bersih. Yang tidak diperdapat yang seseorang akan tiap-tiap sebelum demikian. Ya, watée geutanyoe ka tateugah droe teuh daripada ma la ya'ni, nyan akan tareumpok lazat ibadat, mamèh ibadat, gleh até. Nyang atra nyan banmandum han tareumpok yoh gohlom geutanyoe tatinggalkan kalon keupada ma nyang hana peunteng. Lazat kita banding lazat paleng nyoe kita peugah roh nyan nyoe. Ya, iban lazat ibadah, lazat ruméh HP ju. Ka jamok hana geuthèe, ihôi hana deungoe. Lagèe nyan. Ha? Hai perbandingan jih. Ya. Bèk hana teunoh bayang kiban lazat. Ya, kiban lazat ibadat, kiban mamèh ibadat. Ya, lagèe lazat awak nyan. Al-aslu salisu an tanzura ila kulli adwin min a'dhaika yasluhu limaza wa yunzaru lahu maza. Bermula dalil yang keulhèe itu bahwa engkau lihat, engkau nazar kepada tiap-tiap anggota daripada segala anggota engkau, yasluhu limaza, patut ianya tiap-tiap bagi apa? Dalil nyang keulhèe, tapike, tiep-tiep anggota nyang ka neupeugöt lé Allah Taala nyan pantas jih nyan ho tapakèk anggota nyan. Wa yunzaru lahu madza, dan dilihatkan baginya anggota nyan madza, akan apa. Jadi tapike, ya, anggota geutanyoe nyan putra nyang cocok. Artinya, meunyoe bak surah mata geutanyoe, nyan nyang cocok, nyang jroh putra tangieng ngon mata nyan. Fa ala hasabi dzalika tasunuhu wa tahfazuhu, maka di atas sekira-kira demikian engkau bentengi akan dianya tiap-tiap anggota, dan engkau pelihara akan dianya anggota. Ya, watèe ka lheueh tapike putra nyang maslahah untuk tiap-tiap anggota, ya, lé nyan putra nyang layak ipeubuet lé anggota geutanyoe, nyan meunurot atra nyan, nyang keuh keunan tapeulihara anggota geutanyoe. Ya, meunurot nyang layak, nyan keunan tabentengi dan tapeulihara anggota geutanyoe. Farrijlu lil masyi fi riyadatil jannah wa qusuriha. Maka bermula kaki itu bagi berjalan di dalam kebun syurga dan mahligai-mahligainya syurga. Jadi gaki nyan untuk jak lam kebun syurga. Ya, untuk jak lam kebun syurga dan untuk jak dalam mahligai. Hah? Gaki untuk jak lam kebun syurga. Untuk jak lam mahligai syurga. Man barô gaki nyan jireumpok jak lam kebun syurga, keubai jak bak taat ilée inoe lam donya. Barô gaki nyan ijak lam keubon syeuruga teungoh, uroe nyoe beuijak bak taat, beuijak bak keubaikan. Ya, teuma gaki diciptakan, ya, untuk berjalan kepada taat, supaya kaki itu berjalan di dalam kebun syurga dan mahligainya syurga. Watée ka tateupeue nyan teungoh tujuan gaki, maka tajaga, tapeulihara gaki bék dijak keupada seulaén nyan. Sebenarnya gaki tanyoe meunyoe ijak bak nyang kon taat, nyan hana ipeubuet tugas. Eh? Li'anna rijla innama khuliqat lil masyi ila taatillah. Karena sesungguhnya kaki hanya saja diciptakan akannya kaki untuk berjalan kepada taat Allah. Jadi, meunyoe uzur kaki melakukan jalan kepada taat, nyan berarti gaki nyan sakét. Gaki nyan sakét berarti. Walaupun imeu'en bola, tapi gaki sakét. Karena tugas khusus yang diciptakan kepada anggota itu tidak berjalan. Nah. Bak peugah gaki lam Allah Taala, kon untuk main bola, kon untuk jak keudè, kon untuk jak u blang. Berarti untuk jak bak taat atau bak sarana-sarana taat. Wal yadu li ka'si syarab wa tanawulil asmar wa kadzalika fi sairil a'dha. Dan bermula tangan itu bagi gelas air dan bagi mencapai memetik buah-buahan, dan demikian lagi pada ketinggalan anggota. Neupeugah jaroe lé Allah Taala keupeue? Untuk mat glah teungoh uroe akhirat. Ya, untuk jieb ie teungoh uroe akhirat, untuk peuet boh kayèe dalam syurga. Barô glah nyan ireumpok mat, barô jaroe nyan ireumpok mat glah watèe uroe akhirat, apabila uroe nyoe jaroe nyan melakukan kebaikan-kebaikan dan, ya, meninggalkan kezaliman. Ya, meunyo han ka hana. Menanti anggota-anggota yang lain. Jadi, geulinyueng geupeugöt untuk deungoe nyang gèt-gèt. Nyoe geulinyueng ideungoe nyang gèt-gèt, sehat. Hai deungoe nyang hana gèt-gèt, nyan hana sehat berarti. Mata ikalon nyang gèt-gèt, sehat. Hana ikalon nyang gèt-gèt, sakét. Nah, dan seluruh anggota-anggota yang lain lagèe nyan. Dah? Walhasilu, anna ma'asil yadi kasirah. Kesimpulan, maksiat-maksiat jaroe nyan le that. Sebagian daripadanya tatfif fil kaili wal wazni waz zar'i was sirqah wan nahbi wal ghasbi wal maksi wal ghulul minal ghanimah. Sebahagian daripada yang maksiat itu mengurangkan pada sukatan dan timbangan, Dan pada zar'i, pada tumbuh-tumbuhan. Oh, zar'i, nyoe jih ngon zuru' ngon zai. Nyoe ngon zai. Eh? Tukatan di mana? Sipatan. Oh, tu. Peue kureueng sukatan, peue kureueng timbangan, peue kureueng sipatan. Nyan maksiet jaroe. Nyan jameun bah jih na ureuëng meukat, ureuëng meubloe hasil bumi nyan dua boh. Dua boh aré. Até geubloe pakai aré rayeuk, até geupeubloe pakai aré ubeut. Até geubloe aneuk mulieng bak gob, nyan aré rayeuk. Siaré teungoh biasa, baru siaré, aré geuh nyan. Até geupeubloe keu gob, geupakai aré ubeut. Hana trok siaré geuh nyan. Nah. Nyan hana sie tageujangkôb lom bak ujong. Eh? Até maté geuh geulempo, kon geulempo, até maté geuh deuh ikeue geuh dua boh gunong. Dua boh gunong nyang teubuat dari api. Geupaksakan untuk ék keunan. Até geupintat, geupeurunoe kalimah la ilaha illallah, hana reukeuen. Geupeugah ikeue lôn nyoe na dua boh gunong dari apui, geupaksakan lôn untuk ék keunan. Teudo geutanyong bak keuluwarga, peubuet watée udeb. Geupeugah teuk gobnyan bagian usaha dagang hasil bumi. Ya. Na dua boh sukatan bagian. Meunyo até geubloe bak gob, geupakai sukatan rayeuk supaya hasil jih le. Até geupeubloe keu gob, geupakai sukatan ubeut. Nyan aré dua macam nyan deuh bak mata geuh gunong api. Sirkah ceumeucue, nahbin, pura. Teumeutoh. Ghasbin, ghasab, maksin. Nahbin peue na? Merampok. Lheueh nyan, ghasab. Lheueh nyan maksu, ghasab merampas. Nyan peue maksu, ah? Pungutan pajak. Ya, kiban pajak nyan, oh, mi. Cok pajak, cok-cok pajak. Awak cok-cok pajak ngon awak jok-jok pajak. Nah? Awak cok kui cok hana teujok. Wal ghulul. Nah, melampaui batas pun. Ghulul. Ghulul. Peue arti? Ha? Merantai, memasu. Merantai daripada ghanimah. Thom keunan. Dan sebahagian daripadanya maksiat jaroe itu al-la'bu bin nardi, main dengan gitar. Wa kullu ma fihi qamaru. Dan tiap-tiap barang yang sabit pada barang itu qamar. Hah? Nardu. Ludo. Hah? Meunyo gitar peue? Main dengan ludo tadi. Lihat tiap-tiap barang yang padanya itu qamar. Putra qamar, eh? Qimar, perjudian. Dan tiap-tiap barang yang padanya itu qimarun, perjudian, wa huwa haramun kama fil um. Ya, hareuem. Dan berlaku datangnya oleh ashab dan syaikhani dan selain keduanya. Kheun ki makruh. Ya. Olehnya, wa qila makruhun wa zaifun. Bi annal akhbara sharihatun fi tahrim, bal fi kaunihi kabirah, fala ya'ulu alaih. Ai hadzal qil. Kaifa? Wa qad naqalal Qurtubi ittifaqal ulama ala tahrim al-la'bi bih. Qala alaihi salatu wassalam, "Man la'aba bin nardi faqad asallaha wa rasulah." Wa qala alaihi salatu wassalam, "Masalul ladzi yal'abu bin nardi summa yaqumu yusalli, masalul ladzi yatawaddau bil qaihi wa damil khinzir." Nyan maju that. Ngon chip lah nyoe. Summa yaqumu wa yusalli. Payah empat mata ni. Soe main chip ge culok jaroe lam rah bui. Wa qala alaihi salatu wassalam, ya, ureueng na kheun-kheun bari, hana teupat. Ya, kan? Hana teupeue mata ni. Nyoe mata jih. Masalul ladzi yal'abu bin nardi summa yaqumu yusalli masalul ladzi yatawaddau bil qaihi wa damil khinzir summa yaqumu fayusalli. Nyan baru muphom. Bermula siman, bermula umpama orang yang main ia dengan ludo. Kemudian berdiri ia, lagi sembahyang ia. Itu seumpama alladzi yang berwuduk ia dengan muntah. Nanah, dengan nanah. Dan darah anjing. Kemudian berdiri ia, maka sembahyang ia. Ka muphom ya kaya. Dia kata dengar ya, hana muphom. Nyan ureueng main chip, saban geuculok jaroe dalam darah bui. Putra man saban nyan. Ai culok jaroe darah bui mesti ya? Meunaji. Ha? Ha. Main chip, meunaji. Ureueng nyang meu'en, ya, umpama ureueng nyang meu'en permainan nyan, ludo nyan, nyan saban lagée ureueng geutueng ie seumayang deungon laneuh dan ngon darah bui, kemudian geujak seumayang. Ya. Han sah seumayang. Nah, meunyoe ureueng geutui seumayang ngon laneuh, geutui seumayang ngon darah, pulom darah nyan darah bui, ka han sah seumayang. Ya. Berarti ureueng nyang meu'en permainan-permainan nyan saban lagée ureueng hana sah seumayang. Nyang meunan tu lah. Ai fala tuqbalu salatuhu kama surihat bihi riwayatun ukhra. Artinya, maka tidak diterimakan akan sembahyangnya sebagaimana barang yang ditasrihkan dengannya, ditasrih dengannya oleh riwayat-riwayat yang lain. Ya, ujong jih hana geuteurimong seumayang. Ureueng main chip hana geuteurimong seumayang. Ya. Berarti awak nan baru muphom kan? Nah. Ureueng main chip saban geuculok jaroe dalam darah bui. Kiban teuma? Hai geuculok jaroe darah bui. Nyoe keusimpulan jih peue? Ureueng meu'en-meu'en nyan, meu'en nardi dan seumpamanya, ya, nyan hana geuteurimong seumayang. Ureueng nyang meu'en nardi, ludo, lheueh geumeu'en ludo kemudian geujak seumayang, saban lagée ureueng geutueng ie seumayang deungon laneuh dan darah bui kemudian geujak seumayang. Meunyoe ureueng tui seumayang ngon laneuh, lheueh nyan geuseumayang kiban, seumayang nyan hana geuteurimong. Ureueng nyang meu'en bunoe deh, yal'abu bin nardi bunoe. Ha, nyan berarti hana geuteurimong seumayang. Nyang keu nyan. Ai fala tuqbalu salatuh. Ya. Maka tidak diterimakan akan sembahyangnya sebagaimana ditasrih oleh riwayat yang lain. Bak wudhu nyan deungon diri droe nyan atau deungon na tuboh laén? Ngon diri meu'en. Nardi bunoe peue ludo? Dadu. Ha? Dadu. Dadu. Dadu nyang kiban teuma? Aneuk nyang dok-dok nyan. Nyang keu meunyo aneuk nyan mantong ka hadong meu'en. Dadu. Permainan dadu. Permainan dadu. Ludo berarti. Ya? Ha. Orang yang bermain ludo, kemudian sembahyang, sama seperti orang yang berwuduk dengan nanah dan darah babi, kemudian sembahyang. Artinya, tidak diterimakan sembahyangnya. Nyan diri meu'en nyan. Wa hikmatu tahrimihi anna fihi hirzun wa takhminun, fayuaddi litakhasum wal fitan allati la ghayata laha. Dan bermula hikmah peuhareuemnya nardi itu, bahwa sungguh padanya nardi itu ura-ura. Fayuaddi, maka membuaki kepada perbantahan dan fitnah-fitnah yang tidak ada penghabisan baginya fitnah. Fitnah. Nah. Fafataman nasu anhu hazran minasy syururil mutarattibati alaihi, wa kullu ma kana kadzalik fahuwa haramun, kama dzakarahul allamatu Babasil. Jadi kan urak-urak inan hikmah kepada nyan pakon, karena tameun ludo nyan na urak-urak inan. Nah. Gara-gara urak-urak nyan, takhmin nyan, kan? Ya. Dudoe ka dawa-dawa, membawa kepada fitnah. Sambung-sambung ju peureulée tu. Nah. Nyoe. Lagée kana ada dua meu'en kan? Ya. Nyoe gob ikeue meu'en ludo kan. Dia kalau gerok-gerok bilieng lé, padub-padub kan. Padub keunong lipak kan. Ha, kan? Ya, bilieng sa, dua, lhée. Ha. Ia rumpok ni tak tahu mi. Ha? Nyan cok ni gerok. Lhée ya. Padub-padub bunoe? Lhée. Pak, bai tunggeng, lhée. Iko teubu rupa ni. Ya. Nyan teumasok teubab-teubab meunan. Ya. Kok jih nyang agée-agée nyan, eh? Terjadi takhasum. Ha, li takhasum. Terjadi perbantahan. Terjadi fitnah. Nah, terdom tambung-tambung pulai. Nah. Kaji. Ini adalah sesi tanya jawab, Nabi. Dan betul-betul klik kertas empat yang kali itu dalam blok. Dari santriwan dan dari santriwati. Pertanyaan yang pertama, Nabi. Bagaimana maksudnya kita menghitung diri kita ke dalam kawan orang yang telah meninggal? Gimana ya menghitung diri kita ke dalam? menghitung diri kita ke dalam kawan orang yang telah meninggal. Yang kedua, Abi, meunyoe ka jeuet tanazar dalam seuhari meubaca Al-Quran sijuz, untuk tapeuputôh nazar nyan kiban? Dan pertanyaan yang kelhèe, Assalamualaikum Abi. Pakon Abi kalon bak ceureumen hana hareuem? Peue gara-gara kon kalon seucara langsung? Man lagèe takalon bak HP kiban? Baik, kepada lain pertanyaan, Abi, silakan. Dan nyoe geuyue anggap droe teuh, geuyue kira droe teuh bahagian daripada ureueng nyang maté. Makna taanggap droe teuh, tahitong droe dalam kawan ureueng maté, dubnan harus akrab peue kheun keumatian deungon peumikiran geutanyoe. Nyan bahagian daripada cara agar geutanyoe terbangkit untuk isti'dad, untuk membuat persiapan kepada hari sesudah kematian. Karena meunyoe ureueng geuingat maté, nyan akan tergerak geuhnyan untuk berbuat ibadat, untuk buat persiapan. Apalagi ka geuhitong droe geuh lam kawan ureueng maté. Artinya, kematian dengan jiwanya sangat akrab. Nah. Kemudian yang kedua apa, Pu? Meunyoe ka lheueh tanazar dalam sehari membaca Al-Quran sijuz, untuk tapeuputôh nazar nyan kiban? Hana meukait, hana meukait watèe. Lazim tulông? Lazim tulông lôn baca Quran siuroe, siuroe sijuz. Nyan payah peue kheun? Payah bayeue denda. Na denda na tak? Na? Bak meuhana meukait, tiep uroe lazim tulông lôn baca Quran siuroe sijuz. Nyan berarti hana meujan habéh. Tiap hari. Nah, tiep uroe sijuz, tiep uroe berarti sijuz. Meuhana meukait siminggu. Nyan berarti nyang siminggu, sibuleuen, sithon, sithon. Nyan tiep uroe berarti seulama uroe. Nyang hana baca berarti bayeue denda. Engkau bacut-bacut ilèe. Ha, ya. Ha, berat-berat that ilèe, bacut-bacut. Kemudian yang keulhèe bunoe? Pakon Nabi kalon bak ceureumen hana hareuem? Peue gara-gara kon kalon secara langsung, teuma bak HP, bak. Karena nyang takalon bak ceureumen, nyang takalon bak TV nyan bayang keu ureueng. Nyang takalon nyan bayang, kon ureueng. Miseul nyang takalon, kon ureueng. Keu masalah hareuem karena efek nyan laén lom. Ya, rot lagi kalon bayang nyang na bak TV, bayang nyang na bak ceureumen, bayang nyang na bak HP, jeuet. Rot lagi kalon nyan jeuet. Rot lagi timoh fitnah, nyan laén lom. Nyan huköm jih hareuem teuh. Meunyoe memang watèe takalon nyan pasti menimbulkan fitnah, sama dengan kalon bayang nyan pun hareuem. Karena wasail keudeh. Karena wasail keu hareuem, hareuem cit. Ya, nah. Ya? Baca je. Ureueng inong ban lheueh suci dari haid, kemudian geuseumayang beudôh imum. 2 uroe keumudian, ka jiteubiet lom darah haid. Nyan keu makmum nyang ikot seumbahyang deungon ureueng inong teuseubut na payah geuyue qadha lé ureueng inong nyang dong imam teuseubut? Mohon penjelasannya, Abi. Kemudian yang kedua, kiban huköm kundok bahu dikeue gurèe, dubna kadar jeuet? Assalamualaikum, Abi. Abi, peue amalan nyang jeuet istiqamah tanyoe sabe? Nikah di antara haid nyang geuhuköm keu suci kan? Suci kan, suci di antara haid geuhuköm keu rot segi kewajiban? Rot segi kewajiban tang wajib. Nyan 2 uroe sanyoe, 2 uroe suci, nyan di likot suci nyan padub uroe haid. Nyan kan 2 uroe ka suci sama dengan di likot nyan ka geukheun puntông. Dudoe berarti ka trok lom. Kiban? Adat ureueng inong nyan padub? Nyan pih takalon adat ureueng inong. Meunyoe ureueng inong nyan adat padub, lheueh lagèe adat putôh. Ya. Lheueh nyan teuka lom. Nyan berbeda ngon antara meusti, adat ureueng inong lam kawan, peue kheun 7 uroe. Putôh-putôh antara tujoh-tujoh nyan, nyan beda cit lom. Meusti lagèe tanyoe meusti biasa nyan tujoh. Nyan lheueh tujoh ka putôh, ka geumanoe. 2 uroe suci. Ya, nyan kan ka hi, nyan kan ka sempurna adat nyan tujoh. Nyan pih kalon kitab lom. Kalon peue keujadian jih beupaih. Ya. Nyan kalon lam kalon kitab. Tiep bukeue untuk beupaih nyan jeuet. Persoalan peue kheun beupaih. Meunyoe 2 uroe nyan kan ka hi puntông. Meunyoe nikah kan antara darah ngon darah. Antara darah ngon darah, ya, suci. Makna suci, meunyoe tapeuduek kapeue hana meudarah. Nyan nikah, meunyoe lagèe 2 uroe tanyoe ka hi puntông. Kalon kitab, kalon jawaban beupaih. Nyan sabab nyang persoalan nyang peue kheun kasus nyang ureueng nyan. Ya, nyan nyang tanyong nyan, ya, tanyong jok persoalan keulai beupaih lagèe keujadian kiban. Ngapai jawaban. Putra lom. Kiban huköm tundok bahu dikeue gurèe, dubna kadar jeuet? Asai hana kasat nyang jeuet keu syirik hana masalah. Neh? Meuseu, ai ureueng rukuk, ureueng inhina bah peubungkôk droe, tu kan? Meu ureueng geucok glah ikeue gurèe keuh, geurukuk, ureueng rukuk watèe geuseumlah, ureueng teuseulala keuh peugèt meunoe teuma tauroe. Peue nyang jeuet kafé? Awak meunan seulala meuta uroe, peue ka geuhoreumat meuta uroe nyang beutôi kan? Ya. Peue geusujud terhadap makhluk? Até gobnyan bunoe peue kheun, peue geukeundok droe bunoe, peue geusujud keu gurèe geuh? Ya, geusujud keu Allah. Seulama hana, atra nyan hana bubu. Mam nyang geupeudeh peue kheun? Inhina. Ya, inhina, membungkukkan diri kepada makhluknya, hareuem. Ya, cuma keu rot iktikeuet, nyan seulama hana peue kheun meubayang kepada takzim makhluk nyang gét takzim Allah Taala, ya, bubu. Lagèe ceurita nyang ureueng Ureuëng tabek bendera, buet nyang murtad tu. Ha, kan? Ureuëng tabek mata uroe. Karena seulala geuh. Ha, nyan tergantung bak kasa. Nyan meunyoe inhina jeulaih, na meutuléh kitab. Kawéh. Abi, peue amalan nyang jeuet istiqamah tanyoe sabe? Amalan nyang jeuet istiqamah lawan nafsu. Amalan nyang jeuet istiqamah, eh? Lawan nafsu, lawan nafsu nyang amalan. Peue nyang jeuet lé nafsu dan bèk trok. Tidak nak baca doa, nyang keudua doa nyan han teumpat baca. Nyang penting nak baca wirid, mangat istiqamah wirid nyan pih han teumpat baca deh. Nyan hana teulawan jih. Nyan hana teulawan nafsu. Bak ge kali tabaca ureuëng nyan kan? Al-wafa bil uhud. Menunaikan dengan seluruh janji. Artinya, memelihara batas-batasan. Mami hana ngon meunyoe dengan mukhalafah. Ya, hawa ya hana mungkin. Ka. Dua boh pertanyaan tu. Tanyoe ta-useuha ka lheueh keu tatobat. Teuma sabe-sabe meuulang desya-desya sot. Peu kheueh tobat tanyoe hana jiteurimong? Atawa kiban solusi jih keu bèk meuulang lé desya-desya sot? Lheueh tatobat meuulang-ulang lom. Ta-useuha tobat ka lheueh, tapi meuulang-ulang lom desya. Nyang kiban? Pertama, jawaban jih, bila taubat nyang pertama ka sahih, ka sah, nyan desya ka selesai. Jatuh lom dalam desya, taubat lé. Kiban sahih taubat? Ai beuna rukon-rukon nyan. Pertama kan ta'azam han lé tapeubuet desya apapun desya. Han lé tapeubuet desya, ta'azam, tapeukuat lam até teuh, memang beutôi-beutôi han lé tapeubuet desya. Kon hanya desya nyang ka tatinggalkan nyan, atau kon hanya desya nyang ingin tatinggalkan nyan, tapi seluruh desya dalam sekelas nyan. Ya, oleh nyan tapeubuet, ya, ke depan tapeubuet atra nyang geupeurintah. Tinggal qada atra nyang keuwajiban nyang tinggai. Nyang menyangkut dengan makhluk, istihlal, bayar, gantikan, atau istihlal, minta maaf. Kana atra-atra nyan mandum, lam azam bunoe nyoe beutôi-beutôi meunyeusal teuh han lé tapeubuet desya, beutôi-beutôi meunyeusal teuhadab desya nyang kana, beutôi-beutôi komitmen nyoe han lé tapeubuet desya. Berarti meunyoe kana nyan atra mandum, taubat sahih. At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah, orang yang bertobat kepada dosa sama seperti tidak berdosa sama sekali. Ternyata dudoe rhot lom lam dosa. Tapi komitmen bunoe beutôi. Ya, dudoe terjadi lom lam dosa. Berarti taubat untuk dosa nyan. Ya, lagèe sot lom, dudoe-dudoe rhot lom lam dosa. Ya, taubat lom untuk dosa nyan. Hana masalah lagi. Ya. Tawab. Ayat. Keunoe duek. Cut niet nyang mengganggu-ganggu, cut niet aju. Hanjeuet biarkan. Nah. Nah, mahan brat di teungoh. Nah. Nah, meunyoe hôi-hôi kureueng chik kah bèk teuôt. Ya, jadi Allah Taala pun tawab. Makna tawab pun sangat banyak menerima taubat. Man banyak menerima taubat pun. Lheueh geutaubat, jatuh lam dosa, taubat lom, jatuh lam dosa, taubat lom. Ya, Allah Taala cinta kepada ureuëng-ureuëng yang bertaubat. Hana masalah jih. Asai taubat nyang peurtama nyoe sahih. Nyoe sah, seb rukon-rukon jih. Peue nyang kira unsir kah atau dacu? Mudah-mudahan. Kawin. Nyata haid meunoe kalon kitab, beuh? Kalon bak masalah nyan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ajirna wa walidayna minan nar wa la taj'alna walidayna hataban min hatabin nar. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa kalami walidayna inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin wasy syuhada'i was shalihin. Allahumma rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Sallallahu wa sallama 'alan nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama 'alan nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu sallama 'alan nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Salim radhiyallahu anhu.